Voll dumm. Auf ein feuriges Effigy. Warum sind die so stark? Ja, das passt mir net vor. Ich hol mir jetzt meinen Rucksack. Dann spring ich so in die Luft. Na, Spaß. Nein! Lol. Pass auf, der hat mich umgebracht. Ich hab alle Upgrades für meine Axt verloren. Jetzt darf ich außen rumlaufen, wenn ich revived hätt. Ah, der Kerl revived dich schon. Er kommt wieder. So, Hure, Alter. Wir müssen schauen, dass wir unsere Mauern fertig bringen. Oder? Mhm. Irgendwie sind die Buffs für meine Waffen runter. Ist dei Axt noch? Ja. У меня нету топора. У кого есть топор? Хотя бы любой. У меня вообще топора нету. Топор. Machen wir uns einen Außenposten fürs Erste. Tu jetzt schnell weiter Baum schlagen. Ja, wir schlagen dann die Bäume beim Außenposten nochmal. Wir machen die Logs letzt voll. Ja. Und mit denen Logs letzt fahren wir dann zum Außenposten bauen. Was meinst du mit Außenposten? Einfach nur mal einen Posten woanders. Wahrscheinlich wachsen bis dahin wieder neue Baum. Boah, wir haben einfach schon so viel gerodet. Es werden immer mehr. Es wird Nacht. Okay, einmal pennen wir noch. Dann. Unsere Bude ist fertig. Hat er da grad draufgeschlagen? Tatsächlich. Stop it. Gehen wir jetzt zurück. Ich schmeiß den raus. Mach das. Kümm, gehn mer pennen. Wart, ich speicher. Oh, ich hab das letzte Ding gfressen. So, auf. Wir machen uns jetzt e neue Welt. Auf in die glorreiche Schlacht. Wo willst denn hie? Irgendwo weiter weg halt. Packen mer unsere Logs jetzt und dann ab die Post. Willst du aufladen? Ja, die nehmen mer schon mit. Dass mer gleich, wenn mer e gute Stelle gefunden haben, was bauen können. Oan brauchen mer noch. Hab ich. Gehn mer, oder? Mhm. Konvoi. Ja, Konvoi. Product Placement of Doom. So, dann rasen mer mal einfach e bissel gradaus und dann Lol, vor uns is e Gegner. Da mehrere Gegner. Drei Kontakte. Verpiss dich von mir. Alter, leck's mich doch am Arsch. Und is nimmer safe für oan Tag. Easy. Lass man, der is am Arsch. Da is die Frau. Lol. Ja, lass mich lieber in Ruh. Gehn mer weiter. Das waren zwar drei, wir haben bloß zwei umbrocht, aber pff. Trust me. Da vorne haben wieder zwei. Ein Oaschloch und ich bin am Arsch. Nimm Medizin, oder hast du keine? Doch. Wow! Wow, komplett die Medic verschwendet. Ich bin am Arsch. Scheiße, ich hab sie grad ganz umbrocht. Fuck. Bleib bitte an der Stell. Mach ich. Der Kerl ist hinüber. Wow, es regnet ja noch. Wo bist denn du jetzt gelandet? In der Höhle. Ich mein, du willst da hergehen. Ja. Ja, nicht durch die Höhle. Schau mal her. Ja, ich hab das schon gesehen, ich war schon mal in der Höhle. Gestern. Ja. Wo wir das fette Moped umgelegt haben. Alter, sind die denn wirklich so blöd auf das Rätsel? Ein Hahn sitzt in einem, ein Hahn legt ein Ei. Das, wer klaut es? Fuchs, Kuckuck oder Hahn? Ein Hahn kann doch kein Ei legen. Seid ihr alle behindert? Ach, echt? Warum bin ich da 18, wenn dann könnt ihr anrufen? Da kommt der hergereist. Warte, ich mach dir was zum Essen, wenn du willst. Ah, ich bin also blöd. So, ich war weit gewesen bis zum Wasser. Wir bauen uns da jetzt einfach ein Hunting Shelter. Was? Hast du noch ein paar Steine? Fünf. Tun wir da reinbauen. So, dann hätten wir da schon mal was. Das wird jetzt unser Rückzugsort für richtig harte Tage.